Ayo, ayo, mundur ya. Halo, apa kabar semeton semua? Tiang berpikir ngomong jani, jani zamané sonasi, kalang liak bisa nganggo sonasi. Malam hari ini liak Sona Tabanan akan beraksi di Ardha Candra. Ané ngaba-ngaba sabuk, ketetang. Ané sing masabuk, isi celanané. Karena bisa melontot, boleh di muka tuh. Semua akhirnya maan ngayah di Pesta Kesenian Bali. Luar biasa. Mangkin temané Calonarang khusus ngomongang liak. Di luar liak tidak diterima sesuai dengan jalur prestasi. Jani ngelah panak kéweh ngalih sekolah. Harus nganggon sonasi. Sonasi né. Iraga ngelah panak sonasi sing memenuhi syarat. Mengkinang hidupé nomaden berpindah-pindah. Bin di Tabanan, bin di Jembrana. Nah, di tiang manusia campuran. Kawitan Karangasem, Mrajan Agung di Buleleng, Betara Hyang Guru kos di Jembrana. Orin zaman pidan tundén pang nyak masuk, masuk sing nyak. Zaman jani nagih masuk sekolah sing maan. Makala liu, nah, jani ngasukang ané tidong-tidong. Akhirnya peteng-peteng né masuk kanggoang, masuk keluar, masuk keluar. Akhirnya kanggoang dadi deposito. Beling. Orin panak dengé jani takonin masuk dé. Sing maan sekolah, Pak. Prestasi dia apa? Balih film. Film apa? Film lalapan. Ané kéngkén, ané anggo timun tuh, Pak. Oh, oh, né kéto tuh. Film lalapan kok né ada. Yang mau berpikir kan guminé jani sing kanggo nu pican Betara timun manggo. Gua mulai jagung. Wah, yén jagung celepang popcorn adan film. Yén manas, jani gua mulai manas macelep né. Yang berpikir manas manggo sekarang buah-buahan, ané terakhir durén pun. Wah, bisa robrak banyak latih. Makanya iraga hidup di Pesta Kesenian Bali niki adalah sebuah momen yang luar biasa. Polih titiang bersama semeton saking Sanggar Canging Mas niki, paguyuban saking jagat Tabanan niki, spesialis hal malam hari niki kalau ngomongang masalah Calonarang. Bumi Bali ini nak tenget seken. Jero orang maru, wih, Bali ini nak tenget sajan. Makanya yén raga hidup di Bali nak kéweh nyak tuh. Apakah selalu kita di Bali dituntut untuk berpikir menjadi orang baik atau orang buruk? Sing karuan. Among kén jeluung ban malaksana, matiné di rong telu munggah. Among kén je jahat né tetep di matiné menék di rong telu. Sing ada di émper rong teluné ngoyong. Maka dia berpikir hidup di Bali, maka bapa pidan ngorin, "Yan, yan sengap cai Wayan, yén bé prada ci hidup di Bali, ingetang hidup anggon dingin sesana. Kéngkén jelu hiré pidan, kéto tutang, kéngkén je panglingsiré pidan, kéto barengan." Né hidup di Bali né. Maka nak Bali nika nak stres. Au. Nak Bali nika nak waras, liu. Nak Bali nika nak butuh, seken. Tumpak wariga bubuh. Aturang di kayuné, kayu ajak ngota. Kaki-kaki tiang mapangarah ini dija, bis dalem manggalungan mabuang nggih, apa nged, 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 ketok, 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 bubuh né colékan. Memangnya kayu ngamah bubuh? Benehné kan rabuk abu, bubuh abu. Soléh besik. Tumpak kandang céléng ajak ngurah-ngurah, gitu ajak céléng ngobrol mémén tiangé tuh. Mémén tiangé di umah, "Rah, rah." Adi rah, rah, kéto mémén. Adi rah, rah, nak céléng tuh. Nak ménak céléngé. Adi kéto, memunyi kan kadang-kadang, "Gus, Gus, Gus." Ménak tuh. Nak céléng tuh ménak koné. "Gus, Gus, Gus." Bébék tuh koné ménak masih kek, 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 kek. Nah, kalau nak konyo iraga gini diajarkan iraga di Bali, kéngkén menghargai semua, menghargai semua yang ada di muka bumi adalah bagian dari hidup orang Bali yang beragama Hindu. Mulai seken tuh. Nah, kalau tidak natap, ngotonin janian, ngotonin zaman jani kan lén. Zaman jani oton itu sudah mulai menurun. menurun, ulang tahun meningkat. Happy birthday to you. Dadong dangé jumah ba cucuné ulang tahun prajani gegirang. Ngap-ngap liang dadong léjing. Dadong umur 80 maléjing, jit ba cara bekécot. Nyaluk léjing, karena jitné seksi, léjingnya lebih tuh. Gua mulai di belakang, lebek, lebek, lebek. Ngangon sandal popit sanglir. Sandal popit ané ji samas to. Melah sandal kén kulit bais. Sandal mulus, kulit bais keriput. Menék di warung McDonald to. Ngadéng-ngadéng gisi dadong, gigi palsu aja ngoto anggut-anggut bungutnya. Ayo, ayo, cucu tiup lilin, ya tiup lilin. Happy birthday to you. Kalau ini udah magending yang bangke nasi ini gitu. Lah penyakit sesek ilu magending tuh. Aja tiup lilin, tiup lilin. Ayo nak liliné mupinan giginé makecos. Iraga mara kerat, adi telu misi, misi lilin, kue tadi giginé neked dulu. Akhirnya pesta ulang tahun buyar. Iraga di Bali tetep milu-milu. Sing dadi bukannya ngelarang, tapi diolah milu-milu. Zaman jani nak zaman pemilu. Pemilu zaman suud pemilihan gubernur, pemilihan DPR, suud pemilihan DPR, karena pemilihan bupati, milu-milu. Kayang di Bali ke tradisi milu-milu. Mangku lais konyo, kebek dadi mangku. Jul niki. Nah, kalau ada mangku kayangan tiga, ada mangku kayang, kayang jani sing mapilih. Ini nyata nih. Yang udah di mangku kupah kapah. Yang mangku rematik. Nuju-nuju, nuju inget, nuju engsap. Karena kadang-kadang di Bali niki kita dadi ngilangan di sidang ngilangan, tapi garis ingetan hidup di Bali itu sing dadi ngelawan garis. Yén pidan nanangné macan, panakné pasti macan. Yén leluhurné mangku, mani ia kal kena garis mangku. Makanya siapa yang memilih leluhur seorang pemangku, bersiap-siaplah Anda menjadi mangku entah kapan. Siap-siap doén. Yén sing nyak jemak gaéné, itu bisa bangkrut hidupé. Beliau kejadian sukses, profesor, doktor, insinyur, doktorandus. Wah, pangkat di belakangnya bunuh MM tuh, MPhil kanti ember. Metrek MM itu, wah, jeg sukses ngelola perusahaan. Leluhurné mangku. Ah, magai mangku. Yang lah timpal. Pak Yan Kaler ada nih. Pak Yan, di mangku, Pak Yan. Nah, sing, di mangku tuh rugi. Di bisnismen kan keren. Kena modalin, nyewa mangku. Aman, gitu ya. Sajan, lung tiban, suruh foto-foto, gelem. Bo ke rumah sakit, kija sing ngidang. Abo ke Singapura, sing seger-seger. Ané megerang apa tirta? Nyak ngiring apa sing? Nyak ngiring apa sing? Gitu, bo balik di rumah. Nggih, mara ketis sing langsung sebangun. Makanya liu nak kejet-kejet ketisin tirta bangun, contohnya apa? Nak kerauhan. Mun nak kerauhan apa ke rumah sakit mah apa ubat? Bang paracetamol bisa ngamuk di rumah sakit. Makanya obatnya besik tirta. Ketis, ketis. Mabaos, mabaos, mbok peragat. Mabaos zaman jani. Kalau yang berpikir hidupnya jani, kéngkén cara iraga hidup di Bali, lan iraga nganggon sesana dan etika. Tapi contoh mangkin zamané zaman nyekah masal. Mangkin zamané, zamané masangih masal. Liu nak mau nyalahartikan konsep masangih dengan potong gigi itu sama. Lén nika. Adané masangih nak ngelanjingang pang mangan. Potong gigi ngetep giginé pang sing magigi. Kalau motong tuh. Gaji man 100, potong bin 50, udah man 50. Iya nih raga bos sakti dadi jelema Bali, getep bin bunguté, dadina ompong. Makanya liu nak di Bali cara macan ompong, yo aéng kuala sing ngidang memunyi. Adana gedé satua. Nih, bejani. Makanya raga perlu. Sira madué oka, sira madué pianak ané kondén masangih tunas ring Ida Nak Lingsir, kén sangihé sangih lanyingang calingé pang aéng. Wah, aéng tuh jelék, bui jelék muncak ngubuh rangda jumah. Sing rangda jangin breket dak bungutné. Jangin behel tuh. Ngujang iraga di Betara di Bali aéng barong rangda. Caling-caling ngono. Nama ceki kan alih caling. Sing ketu sing ngidang menang tuh. Alih caling, alih raja, alih kunci, alih Cina. Oh, Punya alih nu bakal iraga dini luar biasa. Nah, niki ampun tunas titiang dari semeton, titiang saking paguyuban Sanggar Canang Mas bersama Yayasan Taksu Gumi Bangsul, kéngkén iraga ngomongang taksu hidup di Bali. Senun iraga matuuh di Bali, yén seget ngomongang taksu nak Bali, kéngkén taksu nak Bali adalah menjaga warisan dan etika leluhur orang Bali. Tuh, taksu. Jadi nak soléh, nak Bali jani panakné ajané modern. Modern hidupné Amerika, nyatuang Amerika, nyatuang Australia, nyatuang Jepang, nyatuang Singapura, kuala nu masegeh. Oh, gua nggak ngerti. Ya lu aja, lu aja, lu aja. Gua nggak tahu, gua nggak tahu. Tapi minjem lah, masegeh, mungkin betul. Eh, lu kalau lu terima ya. Gua kasih lu itu putih kuning, bawang jahe. Lu mau pizza apa apa? Lu minta aja sama gua, nggak apa-apa. Sing ada gitu mana suga. Titiang pakulun paduka betara sira sané malinggih diki. Mantra nak Bali paling aluh. Betén kayu mantra tuh betara sané malinggih ring betén kayu. Aluh, betara di Bali ngerti-ngerti. Ngoyong betén pangkung, Ratu, betara sané wénten ring betén pangkung, maka beda antara Tuhan dengan betara. Ingetang itu. Tuhan tidak bisa dilihat, tapi betara bisa dilihat. Sira ten nepuk betara. Tiang sai nepuk betara, asal bo dalan di pura. Melinggih, melinggih, betara kal medal, tepuk betara liwat. Tetapi raga sing ten merasa bahwa itu betara. Né bo jelék né jani, rasa bahwa itu memang betara. Melinggih, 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 betara pacang medal. Melinggih, barong aja né, betara tuh, betara barong. Jani kan betara tepuk. Betara nawang. Betara inget tuh. Apa mana betara, betara, betara nawang. Wah, mana lah aku tahu gitu. Wah, kalau jani liu, nah, nak Bali niki generasi makin mau balik game kuat. Wih, kuat. Jani dé anak-anak kadang-kadang méméné melihat panak-panak, "Dé main HP," gitu, sama panakné, panakné beliang HP, main sing bang. Coba pikir, ajak ke pura jani dagang mainan, mbok laser beliang panakné, mbok tembak matan pisagané, jimpité panakné. Yén tiang lagi panak teka cucuk jek méméné. Meli pistol-pistolan ini, ini mah, ini mah, ini mah, nah, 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 beli, meli pistol-pistolan neked di pura, tembak ketimbang tak Jangan ditembak, pistol beliang. Ini lempok naké beliang. Iya lempok beliang panaké kan bungut timpalé tambel. Pistol koné beliang, sing sakit timpalé. Jani mungkin cergunan jani, ngerjang, ngerjang aja nih. Ngerjang apa api mesret ini. Coba sung ngerjang ini, Bang. Kena kerawan, HP mah ilang tuh. Arom, arom, ngerti kok gelem, aduh. Keken opo ilang. Iraga harus bersyukur hidup di Bali, apalagi hidup di Indonesia. Indonesia itu negara hebat, Bali itu negara hebat. Smartphone, dija sumber di Jalan Gajah Mada, dagang nasi jinggo lah pertama. Beli nasi, Pak. Bungkus tapi kan, ini bungkus smartphone, smartphone, makanya smartphone tuh. Makanya alih di menu smartphone tuh ngisi menu besik, pesan, tuh menu itu. Smartphone tuh nak Bali lah. Makanya HP terkenal adalah HP produk Indonesia. Ulin di Jawa, Oppo. HP-ne Oppo? Ya iki Oppo. Ya wis, ora apa-apa. Ya ora apa-apa deh. Makanya di zaman teknologi touch screen di warteg. Warung Tegal ya warung Padang tuh warteg tuh, makanya ke warung Tegal mau makan, Bu, segone apa? Iki lho, iki yo tinggal jelek kaca kan. HP itu bu implementasinya. Makanya iraga di Bali nak hebat. Pesta kesenian basi Bali, bisa kesenian basi. Kok peludutan bu Teo. Pesta kesenian Bali bisa berlangsung sampai sekian puluh tahun, apalagi cara jani 41 tahun Pesta Kesenian Bali. Di bawah Bapak Presiden, Bapak Joko Widodo, di bawah Bapak Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster, menentukan lembaga-lembaga adat, kéngkén ngaé peda-peda tentang désa pakraman, désa adat, semua sampah plastik hindari. Mengurangi pengurangan sampah plastik. Karena kurang tiangnya bongkar tiangnya. Karena bidan operasi plastik kalau no. Bongkar tiang muana jadi daun biu sama tiang deket ya. Karena kurangi penggunaan plastik, jadi kalau bongkar bungutnya. Bidan mau operasi plastik nih. Jadi bangun, kelangsah kalang ngono. Nah, kalau cuman jenengnya cara telepon tuh. Gitu ya. Makanya Bapak Profesor Doktor Ida Bagus Mantra, seorang tokoh Bali yang meletakkan pondasi seni di Bali, Art Center merupakan warisan yang luar biasa. Pesta seni merupakan warisan yang luar biasa yang menjadi barometer seni-seni yang ada di Bali. Ini pang sing kedidian ngomong tiang, maan waktu sampai jam 4 semeng niki nggih. Tulung niki, niki Calonarang niki berlanjut niki tiang undang liak seluruh Indonesia. Karena wénten wau liak di daerah Purbolinggo, delay pesawatnya agak lambat teka. Mohon ditunggu niki karena nganggon jalur zonasi mangkin nggih. Mohon sabar niki. Sira sané dueg-dueg liak, pang sing pocol. Né dueg-dueg liak. Bisa dadi apa ja? Urusan ambil sabuké mulih. Dong ayo, Bé. Bén mai raga apa ini? Bén mau wayah bedik ngéncrék. Tiga pun lah, tengah orang ni baju saput. Karena niki sing gong, Rida niki sing gong juara festival. Tepuk tangan untuk penabuh Canang Mas. Niki juara satu festival ngulat plakat tingkat kabupaten. Seneng cik pas-pasan san jauhnya tuh. Mana kanggoang ngéngkén sing ngéngkén. Yang penting nih ngelah nyamu jelakon di balik. Héi, Yan, Yan. Ini kedidian motor ini, Yan, Yan.